¿Qué onda, chamacos? ¿Qué onda, Lalo? No, le digo a él. Ah, perdón, Lalo. ¿Cómo te sientes, Lalo, para este concierto? En corto ya que empiece. ¿Y tú, Josué? Excelente. ¿Estás nervioso? No, va a estar chido, va a estar chido. ¿Cómo sientes a tu cambio, Miguel? Pues lo siento un poco. Nada, muy buen cambio. Excelente. Lo mejor. Como Mancilla a Damián, ¿verdad? Correcto. O del Piero por Pirlo. Es correcto. Ruli Matón. ¿Qué onda, Ruli? ¿Estás listo? Listo, ¿Nervioso? un poquito. Muy bien, muy bien. ¿Ya tienes hambre? Y ya merendé, pero al ratito. Es atacamos correcto. otra vez. Muy bien, muy bien. Es todo. Aquí estamos en el Sammy. ¿Qué onda, Sammy? ¿Ya estás listo? Excelentemente listo, ¿Por qué? porque para ganar a Dios, primeramente. Ese no. ¿Un poco nervioso? No, es correcto. Dime, ¿te aprendiste todas las canciones? Hay dos que ahí todavía más o menos no ven. Escuché que pusiste acordeones en la alfombra. Los exámenes, no, sí, no sé, pero Es correcto. hay unas canciones. Qué alegre la María. ¿Qué onda, chavos? Saludan al Gito. ¿Qué onda? ¿Ya están listos? Ay, listo, bien puesto. Muy- Es correcto. ¿Tienen hambre? Sí, demasiado. Sí. Campechanito. Ah, caray, ¿quién dijo? No, pues sí, ahora agarran al negro. Ahora, ya ven, ya los caché. El arte de tocar el piano por Luz. ¿Qué vamos, Luz? ¿Cómo está preparando? A ver, Luz, sonríe a la camarita. No, Luz. Podemos verdad, es un arte bastante difícil. Y aquí están todas las notas. Muy bien, muy bien. El arte de tocar el piano por Arlen, versión 2. ¿Cómo te sientes, Arlen? Nerviosa. Ya somos dos. ¿Tienes hambre? ¿No? ¿Por qué no? Entonces, Porque estoy nerviosa. entonces el nervios te come el hambre. Digamos que de los nervios se me va el hambre. Ah, ya nomás, esa me la aplicó. Vamos con Gito. ¿Estás nervioso, Gito? Miguel, Algo porque debes practicar una canción. ¿cuál canción? La de mi herencia. Porque no aplicaste como Sammy la de acordeón. No, yo no soy de esos. Hay niveles. No son niveles, Gito. Es cerebro. Bueno, Gito, ahorita regreso contigo. Ya estás. Chuy. ¿Dónde está a grabar, Chuy? ¿Ah? La otra vez te voy a grabar. ¿Cómo? La otra vez te voy a grabar, Chuy. ¿Para qué hagas? Ya, Chuy, ya, pásate bien. ¿Andas nervioso? Sí, tantillo. ¿Tienes hambre? Mucha. ¿Qué más vas a pichar? No tengo dinero para picharte, sino así. Vamos a empezar. Bueno, chavos, creo que ha sido todo. Este es el viernes, el día no me acuerdo qué es.